Tere õhtust! On 11. november ja te vaatate Tallinna uudiseid. Teeme ülevaate tänastest olulisematest teemadest. Täna allkirjastatud Tallinna haigla projekteerimisleping Itaalia partneriga on oluliseks teetähiseks suur haigla ehitamisel. Hange täitis oma eesmärki, et me oleme saanud väga kogenud just haiglate projekteerimise, aga ka muudes muidugi projektides partneri. Kuulsad Kleenipargi krokodill ja Kalevipoeg on restaureeritud. Ja ka selle kuju puhul siis oli meil vaja teha hooldusteid, kuna skulptuur oli määrdunud. Tallinna suurhaigla loomist ja kahe praeguse linna keskhaigla ühendamist on ettevalmistatud juba pikka aega. Täna allkirjastatud projekteerimisleping Itaalia partneriga annab kindlustunde, et Tallinna haigla ehitus saab juba lähiaastatel alata. Lasnamäe veerel Narva maanteel, kus täna on veel tühermaa, algavad paari aasta pärast ehitustööd sajandi suurprojekti Tallinna haigla rajamiseks. Ja 6 aasta pärast peab seal valmima haigla. Täna selmiti Tallinna haigla projekteerimishanke võitjatega Itaalia firmade ATI Projekt ja 3DI Progetti esindajatega projekteerimisleping. Hanke võitjate üks oluline eelis oli pikaajaline kogemus kaasaegsete energiatõhusate haiglate projekteerimisel. Hange täitis oma eesmärki, et me oleme saanud väga kogenud just haiglate projekteerimise, aga ka muudes muidugi projektides partneri. Hanke võitnud firma ATI Projekt president Branko Zrnič kinnitab, et haigla loomisel on oluline projekteerida mitte ainult hoonet, vaid ka keskkonda, mis võimaldab tervise paranemist. For us it's one of the first project of this size being the first one of its own typology in one new country. So actually this will be really challenging because you don't have another example in Estonia of similar works done. So it means it will be great challenge for cooperation. Praegu on suur haigla üldmaksumuseks arvestatud 520 miljonit eurot. Euroopa komissioni toetus on 280 miljonit eurot, mis tähendab, et rohkem kui pool ehitusmaksumusest tuleb kinni maksta Tallinnal. Meil on valmis oleks selleks olemas, sest Tallinna jaoks kindlasti on suur prioriteet. Aga samas ma olen kindel, et oleks õige ja õiglane, et ka riik eraldaks täiendavaid vahendeid selle projekti realiseerimiseks. Seni ei ole valitsusega toetust Tallinna haiglale leidnud. Tegelikult sellise signaale me oleme andnud juba korduvalt. Tänaseks meil positiivset vastust ei ole. Ja me saame aru, et lähiaastadel me seda toetust ei saa. Aga kuna see projekt kestab 6 aastat, siis meil on jätkuvalt lootust, et tulevad ka teised otsused. Valitsus otsustas täna vähendada alates esmaspäevast nii sise- kui ka välitingimustes korraldatavatel avalikel üritustel osalejate piirarvu. Siseruumides peetava ürituse puhul on see kuni 1000 ja õueürituse puhul kuni 2000 inimest. Kuna sellise mahuga üritusi praegu väga palju toimumas ei ole, on piirangu mõte ennetava tähtsusega. Kehtima jäävad endiselt ka kõik varasemalt paika pandud kontrollimeetmed, ehk üritusele pääseb vaid COVID-tõendiga või haiguse läbi põdemist kinnitava tõendiga. Võimuliit Tallinnas Keskerakonna ja Sotsiaaldemokraatliku erakonna vahel on sõlmitud. Võimuleppes on mitmeid otseseid rahalisi lubadusi, aga ka ehituslikke, näiteks filmilinnak, Tallinna haigla ja linnahall. Tänasest algavad Tallinna uue linnavolikogu volitused. Esimese istungi peab uus volikogu nädala pärast. Mida aga linnaelanikud uuelt volikogult ja linnavalitsuselt ootavad? Mina ei oska midagi öelda. Võib-olla, et mitte anda nii lihtsalt neid arendajatele, neid ehituslubasid pilve lõhkujate tegemiseks. Ei tea, milleks see taksopeatus ära kaotati siin. Siin oli taksopeatus nüüd aastakümneid. Kui meil päeval võeti taksopeatus ära ja võieti, noh, taksopeatust enam ei ole siin. Koalitsioonileping on suhteliselt mahukas ja sisaldab mitut üsna konkreetset objekti või lubadust. Näiteks eakatele maksta pensionilisa lubatakse tõsta 200 euroni. Kooliaasta alguse puhul aga toetatakse õpilasi alates teisest klassist. Meie prioriteet on eelkõige inimesed ja kui inimesed vajavad abi linna poolt, siis me oleme alati püüdnud aidata. Kui vaadata võimulepet üldiselt, võivad ka sotsiaaldemokraadid rahul olla, leiab politoloog Rein Toomla. Kui ajada nüüd tõesti näpuga järge,
et millest need sotsiaaldemokraadid ilma jäid, noh siis rahalises mõttes need ilmajäämised ei olegi nii väga olulised. Eriti nad peavad olema rahul siis oma kohtadega linnavalitsuses, et see on ikkagi ühele erakonnale noh, ikka märkimisväärne võimalus. Leppes on ka mitmeid mahukaid ja tegelikult juba varasemast üle tulnud investeeringuid, nagu näiteks Linnahall, Tallinna Haigla ja Filmilinnak. See on meie ühine leppe, need on meie ühised eesmärgid ja me peame ühe meeskonnana neid ka ellu viima. Toomla hinnangul püsib võimuliit pealinnas kindlasti vähemalt Riigikogu valimisteni. Enne seda oleks üsna rumal sellisest pildil olemisest loobuda. Täna tähistas Eesti kuulmispuuetega laste vanemate liit juubelit ja konverentsil meenutati tehtud. Liidu tänuväärne töö on pannud aluse nii tänasele Heleni koolile, parandanud infoliikumist kurtide vahel ning muutnud ka ühiskonna suhtumist. Inimene saab kuulmise kaudu umbes 20% ümbritsevast infost. Paraku sõnnib iga tuhandes laps kuulmisvaegusega ning umbes pooltel kordadest on see päritav. Kui veel mõnikümmend aastat tagasi oli kuulmispuudega lastel väga raske head haridust saada, siis 30 aastat tagasi loodud Eesti kuulmispuuetega laste vanemate liit on selle osas palju ära teinud. Laste ligipääs haridusele on hoopis teises tasemes, et me ei pea enam lapsi peredest ära saatma selleks, et nad juba eelkooli heast saaksid olla kuskil metsas, eemal tervetest inimestest, kuuljatest. Täna ei pea enam lapsi nädalaks internaati viima, vaid nad saavad nautida elu koos pere ja sõpradega Tallinnas, kus on olemas erikool, kus õpivad meelepuudega lapsed. Kuulmispuudega inimestel on tööturul läbilõõmiseks lisaks tavaharidustel vaja viipekeeleõpet, kõneõpet ja suubelt lugemise õpet. Võiks nii öelda, et kui kuskil seal ühel perioodil vaatasin 52 last lõpetas kurti, siis pooled nendest läksid, jätkasid ülikoolis näiteks õpinguid. Aga on ka palju selliseid lihtsamaid töid, et olla kauplustes, ehitustel, teenidussektoril abistamas. Hetkel on Heleni koolis 20 kuulmispuudega last ning kooli juures on ka lasteaed. Heleni kooliperele tekitab hetkel kõige rohkem muret kooli renoveerimise rahastuse leidmine ning viipekeel õpetajate puudus. Viipekeelt on aga kuulmispuuetega inimestel vaja igapäevaselt. Tallinn omalt poolt ka panustab selles, et kuulmispuudega inimesed saaksid viipekeeles sotsiaalnõustamist. Riigi poolt tuleb toetus selleks, et viipekeele tõlged saada. Oleme panustunud sellesse, et välja töötada e-õpik lastevanematele lastele. Õnneks on tehnoloogia areng aidanud kuulimisaparaatide tehnikal edasi liikuda ning tänapäeval on võimalik soetada vahendeid, mida pole peaaegu nähagi. Samuti on võimalik uuemaid aparaate näiteks Bluetoothi kaudu telefoni ühendada ning läbi sellega kõnesi vastu võtta. Tallinna Keskraamatukogu kutsub Tallinna koolide esimesi kuni 9. klassi osalema lugemisprogrammis Loeme end teletorni tippu. Kui Tallinna teletorni tippu jõudmiseks on vaja läbida 10.050 trepiastet, siis peaauhinna Tallinna teletorni külastuse saamiseks tuleb klassi peale kokku lugeda algklassidel vähemalt 5250 lehekülge ja suurematel klassidel 10500. Teeme siis nii, et igaüks näitab, mis raamatuse valisid, tutvusta ja räägi teistele, miks sa seda soovitad. Tallinna 21. kooli teine T-klassi on asunud selle nimel tegutsema, et läbida edukalt lugemisprogramm ja saada auhinnaks Tallinna teletorni külastus. Kas kuulsite, Mr. Watson? Küsib ta väriseva häälega. Auu, hulgumine juba jälle. Ega ma kurt pole, vastan ma. Paanika teeb mind veidi liiga ebaviisakaks. Et teletorni tippu saada on algklassidel vaja klassi peale kokku lugeda vähemalt 5250 lehekülge. Võimalusel ka rohkem, sest võidavad kolm esimest klassi, kelle õpilase kohta kõige rohkem lehekülgi loetud. Tõenäoliselt selle klassi jaoks ei ole probleem leheküljed kokku saada, sest klassijuhataja sõnul nendele lastele üldiselt lugeda meeldib. Kindlasti on mingid sarjad Lasse Maia, siis on seltskond, kes loeb Potteri raamatuid, see on ka endiselt. Siis on need Hirmus Henry sarjad. See on ka, et poistele, minu meelest on nagu poistele tekkinud raamatuid. Et selles mõttes on küll mida lugeda. Meeldib sulle lugeda? Jaa, meeldib küll. Raamatud on huvitavad. Mis su lemmik raamatud on näiteks? No, mu lemmik raamatud on Paula raamat, siis on Lotte raamat, mis ma olen lugenud üks. Siis ma tahaks veel teist osa sellest napsidrallitest lugeda.
Lugemisprogramm Loeme ennast teletorni tippu on mõeldud esimestele kuni üheksandatele klassidele koos osalemiseks, mis on eriti oluline just praegusel ajal, mil palju distantsõpet ja eraldatust. Väga oluline on, et lapsed tahaksid lugeda koos ja terve klassiga lugemine tekitab sellist ühtsustunnet, et me kõik koos saame panustada selle nimel, et jõuda kuskile. Tallinna koolide õpetajad saavad end projektis osalemiseks registreerida Tallinna Keskraamatukogu lähimas raamatukogus. Ülesande täitnute vahel loositakse välja ka kohtumised kirjanikega. Kleeni pargis on nüüdseks legendaarne krokodilli kuju taastatud ja originaal Kalevipoeg konserveeritud. Krokodilli, õigemini küll lohe, teine pea on jälle nähtav ja tema lõuad avatud. Tegelikult plaanis von Kleen kujudega elustada Saksa mütoloogiast Siegfriedi võitlust lohega. Rahvasuur ristis aga kujud kohe Kalevipojaks ja krokodilliks. Kalevipoja originaalkuju lasti õhku. Selle mälestuseks rajas Matti Karmin uue kuju 1990. aastal. Ja ka selle kuju puhul siis oli meil vaja teha hooldusteid, kuna skulptuur oli määrdunud. Ja oli vaja puhastada, oli vaja hermetiseerida siis neid kohti, kus ta on, võib tekida oht, et sealt tuleb vesi sisse, tungib sinna skulptuuri konstruktsioonidesse ja võib hakata siis lagundama seda skulptuuri. Lohe teine pea mattus lehtede ja mulla alla ning tema koon oli murdunud. Just niimoodi maalt väljumas oligi von Kleen lohe teist pead kujutanud. Juubeli puhuks valmis ka audioretk, jalutuskäik Nikolai von Kleeni radadel. Ja nüüd on aeg üle vaadata lähipäevade ilmaprognoos. Ilm on jahe, kuid ilus. Eeloleval ööl on pilve silm ja sajab vihma. Pärast keskööd sadu lakkab. Õhutemperatuur on 3-5 graadi. Homme päeval on pilves selgimistega sajuta ilm. Õhutemperatuur 6-7 graadi. Ööl vastu laupäeva on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuuri on oodata -1-+2 graadi. Laupäeva päeval pilves selgimistega sajuta ilm. Õhutemperatuur 3-4 graadi. Pühapäeva öösel muutliku pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuuri on oodata -2-+1 graadi. Pühapäeva päeval pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur 3-4 graadi. Tänaseks on meie uudiste saade lõppenud. Ilusat õhtu jätku ja kohtumiseni homme samal ajal.